Nou al organiz enn kalbas avek enn pake sevret. Enn ti masala ar li, li vinn koumsa, kari la vinn mari bon man. To pe get sa la man, li bien zoli. Enn zoli ti kari, nou al fer li. Enn kalbas masala sote avek ti sevret. Bien sinp, nou al plis nou kalbas. Nou kalbas. Ala. Koup li a de. Koup li a de. Ala. Enn zoli kalbas. La nou tir sa omilie la. Omilie la, li bien fasil pou tire. Nek pran enn kouyer, fons li la, grat li. Eta, li grat li, tir so lagrin. Korek? Enn kalbas tann sa, pa neseser tir tro boukou so lagrin net. Li pou koumsa, ler nou koup li. Lerla pran sa la, enn lamwatie la, an long, zot koup li a kat. Ala, enn, de, trwa, kat. Lerla nou trans li gro gro bout. Pa trans li tro tipti, trans li gro mem. Dakor? Lerla zot kapav trans li dan sa groser la. Korek? Lav zot kalbas. Korek? Lav li bien prop. Met tou kalbas dan enn tempo. Nou pou ekonomiz gaz zordi, nou pou kwi, nou soufle li dan tempo trwa kou. Pran lamwatie ver delo, met li dan tempo la. Met zot tempo dan ti dife koumsa. Dan tempo, toultan zot met manze dan ti dife. Lerla li pou kwi mari mem bien. Dakor? Met dan ti dife, les li soufle trwa kou. Lerla nou tir li. Aster ler zot al zet zot bann lapo kalbas, met li dan zot konpos. Sa konpos la finn gagn 6 mwa. Mo toultan zet legim ladan. Ki mo servi sa? Mo plant bann ti legim, mo make zwayon, get mwa mo pie lisou, brinzel, mo gagn mo bann pie bwem, sa mo gagn mo bann bwem ki pouse. Li bien zoli pou gete. Get la, get mo ena pomdeter, li bien pouse. Sa se ti sevret larivier, mo met li tranpe la. Met li ladan tranpe, tou si an ka si ena ros ladan, li fini tom anba, lerla nou pran li, nou frikas li. Servi enn kouyer safran kraze, de kouyer koko kraze, si zot pena, pa fer nanye, zot kapav servi safran kraze mem. Lerla, met zot kouyer dan, met zot kari dan ti dife, melanz li bien. Mo pa servi delwil ladan. Parski dan mo zepis, deza ena delwil. Ler mo kraze, mo met delwil, mo prezerv mo zepis. Kifer mo servi koko, li bann antioksidan. Donk, met zot ti sevret ladan. Les li bien, bien, bien frikase avek sa zepis la. Nou pa pou met delwil, nou pou les li bien frikase. Li pou larg so zi, zepis la pou absorb sa la. Zet enn tipe delo ladan. Anba la, nou pa pou zete. Anba la, les nou zete. Sa, atansion, ena ros ladan, nou pa konsom sa. Vir li, les li bien larg so zi, les li frikase. Anmemtan, nou kalbas fini met azour, lerla nou pou met li ladan. Les li kwi pandan 2 minit, les sa parfin sevret la fini rant dan zepis la net. Met enn tipe disel. Vir li bien. Les li bien sek inpe. Lerla nou met nou masala. Get bien, mo zepis pe kwi dan ti dife. La, kouma li fini korek, li larg so, li larg enn tigit delwil, epi sa par limem. Aster zot met enn piman sek, les piman sek la bien rousi ladan. Les piman sek la bien rousi. Aster parfin la koumans monte. Kouma piman sek so parfin monte, lerla nou met nou masala. Mo pou servi de kouyer masala. Bann kamarad ki ena gastrik, zot kapav pa met masala ladan. Zot gastrik. Parski sa de zepis ki nou mete la mem ase sa. Mwa, mo met masala zordi, parski gagn pli bon. Aster mo les sa masala la bien rousi. Mo les masala la bien rousi, bien rousi. Les li bien rousi bien avek zepis la. Ena dir zot vant fer mal si zot pa rousi li. Ala mo pe rousi li, mo pe montre zot. Dakor la? Les li bien rousi, lerla met enn tipe delo. Mo masala inn fini rousi 30 segonn. Aster mo met delo, mo les li bien, vinn enn pire bien konsistan. E la, si mo pa met tro boukou delo ar li, la mo les sa delo la fini sek bien, lerla mo met mo kalbas. Mo kalbas, mo les li soufle kat kou la. Get kalbas la, li ankor ver. Dakor? Aster nou met li dan nou masala. Vid li dan karay la. Karay la. Get la, mo fini vid li la. Savedir, mo pa'nn met delwil ladan. Me selman zot pou kapav trouve enn tipe delwil pou flote. Sa li finn depi sevret la. Avek li vinn depi sa zepis la, ti ena koko la, deza ena so delwil. La, les li bien bwi enn 2 minit. Apre 3 minit kwison, get kouma li vini aster zenes, li vinn bien konsistan. Get sa, mo kalbas inn gard so kouler ver mem, ou trouve? Li pa'nn perdi kouler, li pa'nn kraze nanye. Savedir li preske fini bien kwi. Zet enn tipe kotomili ladan. Korek. Bien de kou. Bien de kou. Aster nek tengn gaz la. Tengn gaz la. Kouver li. Les li bien absorb sa zi la. Apre 1 minit, zot servi li. Mo espere to'nn aprann kiksoz, to'nn aprann kwi. Keep like nou si to anvi kwi avek mwa. Mwa se Petit Amish de Grand Gaube.